Hallelujah. So it simply means it is okay for God ukuthi destroy business lami so that I will start another one that will be even more fruitful than the one that I had. Hallelujah. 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 Watch Thank you, Jesus. what God Hey, mighty God. exposes you to. Hey, Akusikho konke odlula kukho hey, mighty God. okusho ukuthi it's done. Ah, Hallelujah. And don't wait to sit in a silver or gold chair and expect ukuthi uNkulunkulu uzoqala lapho. uNkulunkulu uqala enhlabathini kanganalutho khona. Yingakho lo mhlabeleli ethi uyayithinta ithinte ngelutho ayenze ihlale namakhosi. And it took me time to understand ukuthi uNkulunkulu kufanele aqale somewhere la. Ngoba uthi ngikwenzile ukuze wena umdumise. Hallelujah. Ukuze inkazimulo yami ibonakale kuwe. Okusho ukuthi in each and everything in your life fanele inkazimulo kaNkulunkulu ibonakale. Oh, yes. Hallelujah. It simply means, bazalwane, there is no me when I'm in the presence of God. There is only God. But la khona kuvela mina, uNkulunkulu uvela ngabibikho. Hallelujah. La khona sekuthiwa nangu seso so so sakhe, but uNkulunkulu engabonakali kuleyo ndawo. Then the time when I disappear, the time when I have nothing, the time when I've lost everything, the time when I am called a prostitute, then God comes. Ebonakala uNkulunkulu. Oh, yes. If I don't go to Bar and Line Hospital sick, then there will be no healing performed by God. Hallelujah. And uNkulunkulu uzele ukuzoveza inkazimulo yakhe kubantu. Hallelujah. Just want to encourage each and everyone Mighty Jesus. ukuthi today Thank you, Jesus. don't go and pray wrong. Ungafiki uma ukhuleka uthi, "Nkosi, angazi ukuthi bongisuke ngani le ukuthi yehlele mina." Uthi umfundisi last week, ngiyabonga ukuthi wena Nkosi ungizwile. Hey. Hallelujah. I thank you, Lord, Thank you, Lord. for you have heard me. And uma ekhuluma lamazwi, ukhuluma before he goes to the crowd to say kuzokwenzeka. Listen, it is going to happen. It is going to happen. Usay one. Oh, yes, Uthi, "I Lord. thank you, Lord, for it is done. I thank you, Lord, for you heard me." Hallelujah. So your prayer today, phambi yokumbonga uNkulunkulu ukuthi it is happening to you. Hallelujah. And singabantwana bakaNkulunkulu, uzosifundisa abancede to stop undermining the sinners. Hallelujah.